Trouve lor GIS tou bann gri salaryal ki konsern dan lesekter prive lor sit GIS. Mo'nn dir li lafwa pase, li enn lexersis ki demann boukou de tan. Ena, avan mo vinn dan konferans de pres, mo'nn konfirme ki le parke finn deza fini travay preske trwa kar dan sa bann regulation la, e zot pou donn nou le tou dan bann zour ki pe vini. Par laswit, nou pou gazet li. Sa pa vedir ki lanplwayer pa bizin peye. Si lanplwayer li de bonn fwa, li kone ki bann montan ki bizin peye, li pey li aster la. Sinon, sa pou akimile e alafin, kan regulation pou fini gazetted, alafin de septam, kan li ena pou fer saler, li bizin pey pou lemwa de zwiye, out e osi pou septam. Li vinn enn gro montan ki li bizin dekese, sirtou si ena plizier anplwaye ki konserne.